Gusto na mo challenge! Day, ganahan kay kung tanaw ni mo kung nakay bungot. Kuni, ganahan ko mo lang tani mo baga kay kag lipstick. Yun. Di day, ganahan kay kung mong tanaw ni mo kung baga kay kag blush on. Kuni, ganahan kay ko mo lang to sa imong face kung baga kay kag eyebrow. Yun. Di day, ganahan kay kung tanaw ni mo kung imong mata murag na yung day black eye. Kuni, ganahan ko mo lang to sa imong face kung daghan kay kag pula-pula sa naong. No. Di day, ganahan kay kung magtanaw ni mo butangan kag kuan si mong agtang. Yun. Kuni, ganahan kay ko mo lang to sa imong mata if baga kay kag eyeliner. No. Di ako. Di day, ganahan kay kung matanaw si mong lips kung naay lip liner. Kuni, ganahan kay ko mo lang to sa imong ilong if naa kay contour. Bana!